monitor. Please. Celebra victorioso el triunfo de Cristo te ha hecho más que. Trabajo. Así que vamos a darle una, un mejor E aplauso. que merece ese. tur e honra y e Él gloria. merece toda la honra y toda la Y gloria. sigur e mihó. Y también todo lo mejor. Den nomber di Jesus. En el nombre de Jesús. Nos ke saluda esnan online. Queremos saludar a los que están en línea. Welcome. Que sean bienvenidos. Yuribet, bo tin pret? Anyway, nos ta bai abri den oracion tanto e ruman Yuribet ta bin bei. Vamos a abrir en oración mientras tanto que Yuribet baja de nuevo a la plataforma. Danki na Dios. Gracias a Dios. Nos ke gradisí bo ku e goso di Señor ta nos fortalesa. Padre, te queremos dar las gracias que el gozo del Señor es nuestra Danki pa e fortaleza. atardi aki. Gracias por esta Danki tarde. ku nos por kongregá. Gracias que podemos congregar. Kongregá den bo Y nòmber. congregar en tu nombre. Pa bo nòmber wòrdu ensalsá. Para que tu nombre Bo nòmber sea wòrdu magnifiká. ensalzado y magnificado. No laga nada den nos tin reserva. Que nada que haya en nosotros Den tenga esaki, mi Señor. reserva de esto, Señor. Pero laga nos pusha padilanti. Pero que podamos empujar Elevá bo hacia nòmber. adelante para elevar Te tu ariba nombre ya, Señor. hasta más Den e alto, nòmber di Señor. Jesus. En el nombre de Nos a wòrdu Jesús. kreá pa adorá bo. Hemos sido creados para adorarte. Nos a wòrdu kreá pa deklará ku nos lepnan bo grandesa. Hemos sido creado para. Declarar con nuestros labios tu grandeza. Den e nòmber di Kristu En el Hesus. nombre de Cristo Jesús. Bendishoná bo pueblo awe Bendiga tu rikamente. pueblo hoy ricamente. Segun nos reuní, Mientras estemos segun nos reuniendo, kongregá, mientras estamos abo congregando, manifestá bo mes den poder. manifiéstate en poder, Señor. Manifestá bo mes den gloria. Manifiéstate en gloria, Señor. Manifestá e Yu na nos kurason. Manifiesta el Hijo Mas hacia y más nuestro ainda. corazón, más y más todavía. Partinan di dje ku nos no wak ainda. Parte del que no hemos Revelá visto esaki todavía. na nos. Revélalo a nosotros, Den formanan Señor. sobrenatural. En una forma sobrenatural. I laga nos bidanan. Y permita que La nuestras bidanan vidas entregá. sean vidas I bidanan ku ta entregadas. agradá bo. Y vidas que te Den e agraden. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Nos ta kubri henter e lugá aki bou bo sanger. Cubrimos este lugar bajo tu Nos ta sangre. gradisí bo pa bo angelnan Te damos wardadó. las gracias por tus I ángeles bo que angelnan nos guardan. guerrero. Y nos ángeles, tus Rondonando ángeles que e- son e los lugar guerreros, aki. Rodeando este Den e lugar. nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Nos ta deklará e tera aki tera santu. Declaramos esta tierra, Nos ta tierra deklará santa. kas aki kas di orashon. Declaramos esta casa, Y casa casa de di oración. adorashon. Y casa de adoración. Laga bo pueblo, Señor Dios, Que tu pueblo, mi Dios, uni den adorashon una en adoración. i ensalsá bo, mi Y Señor. te ensalcen, Nos ta Señor. gradisí bo pa sanashon. Te damos gracias por Nos ta gradisí bo sanación. pa Te liberashon. damos gracias por la I nos ta liberación. gradisí bo pa bo Y te Spiritu damos Santu. gracias por tu Espíritu Haña Santo, espasio Señor. den nos. Que Él consiga Pa nos espacio obra en nos nosotros salvashon. para así poder Ku obrar temor i temblor. nuestra salvación con temor y Den e temblor. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Bendishoná esnan online. Bendiga a aquellos que están en línea, I bendishoná Señor. esnan ku ta Y yegando bendiga a akinan. aquellos que están llegando, Den e Señor. nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Danki ku despues di e servisio aki. Gracias que después de ese servicio, Tur ku sali for di akinan sali diferente ku nan a bini. todos que salgan de aquí salgan Den e diferente nòmber di a lo que han Cristo Hesus. venido en el nombre de Danki Cristo un bia Jesús. mas pa tur kos, Gracias mi una vez Señor. más por todo, Den mi e Señor. nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, mi Señor. Amén. Amén. I amèn. I amén. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Santo es el nombre del Señor. Aleluya. Lo declaramos. El nombre del Señor Jesucristo es santo y es poderoso. Aleluya. En ese nombre nosotros hemos conseguido nuestra victoria. Y en su cruz, si de algo tenemos que gloriarnos, es de la cruz del Señor Jesucristo. De lo que ha hecho y lo que está haciendo y lo que hará. Amén. Por eso nosotros somos más que victoriosos en Cristo. Aleluya. Por eso nosotros podemos decir que todo lo podemos en Cristo que nos fortalece. Por eso podemos decir, el Señor es mi gloria y el que levanta mi cabeza. Porque Él pelea por nosotros y está en nosotros. Amén. Pasobra e ta esun ku ta bringa pa nos i e ta den nos. Ah, Amèn. sorry. Maldita. Ok, gloria a Dios, Ok, aleluya. Gloria a Dios. Y aunque no te aleluya. sepas la canción, I aunke kisas bo no sa e kantika, pero escucha y glorifica su nombre. pero skucha i glorifiká su nòmber. Y dale una danza para él, I amén. dansa p'e, amèn. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Celebra victorioso el triunfo de Cristo, te ha hecho más que vencedor. Mayor es el que está en ti que el que está en el mundo, te ha hecho más que vencedor. ¡Eso! Todo lo puedo en Cristo que me fortalece. Aleluya. En Él soy más que vencedora. ¿Tú lo crees? Aleluya. Todo lo puedo en Cristo que me fortalece. Más que vencedor, Si Dios está conmigo, ¿quién contra mí? más que vencedor, Soy más que vencedor en Cristo. más que vencedor. ¡Celebra! Exhibió las potestades en la cruz del Calvario. Los venció, los avergonzó, les quitó el poder y nos dio a nosotros perdón y vida eterna. Nos dio la sanidad, nos dio más que victoria, porque en Él nosotros podemos vencer. Por eso le adoramos y le glorificamos. Aleluya. Celebrar, celebrar. Celebrar con un paso. Aleluya. Aleluya. Danza para Él. Aleluya. Si yo me tengo que humillar por Él, yo me humillo. Aleluya. Porque me siento orgullosa de Él. En Jesús, Jesús, soy más que vencedor. El Señor es mi luz y fortaleza. No hay maligno que me venza. En Jesús, en Jesús, soy más que vencedor. Aunque venga a mí, se tienen que ir. El eterno Dios pelea por mí. En Jesús, en Jesús, soy más que vencedor. Yo me gozo en el Dios de esperanza, el que renueva mi fuerza. En Jesús, en Jesús, soy más que vencedor. Canto una alabanza con ritmo de salsa para la gloria de Dios. Eso. Aleluya. Todo aquel que respire, que alabe al que vive, a Jesucristo el Rey. Te adoramos, Señor. Tú eres hermoso, Señor. Declaramos tu victoria, Señor. Él venció, Él venció. Él venció A la muerte, Él venció, y enfermedad. Él venció, En su nombre no prevalece la puerta del Hades. Él venció, Y Él está vivo. Él venció, A la diestra del Padre. Él venció. Toda lengua confiesa que Cristo es Señor. Celebra victorioso Eso. el triunfo de Cristo me ha hecho más que vencedor. Mayor es el que está en mí. Mayor es el que está en mí que el que está en el mundo. Me ha hecho más que vencedor. Soy más que vencedor en Cristo. Celebra victorioso el triunfo de Cristo me ha hecho más que vencedor. Mayor es el que está en mí. Mayor es el que está en mí que el que está en el mundo. Me ha hecho más que vencedor. A Él sea toda la gloria, el imperio y el poder por los siglos de los siglos. Amén. Aleluya. Ahora vamos. Un aplauso para Él. Se lo merece. Él es el vencedor. Él es nuestro glorioso, nuestro victorioso. Te amamos, Jesús. Recibe la adoración de nosotros, Señor, de tu pueblo, Señor. Aleluya. Vamos a leer la poderosa palabra del Señor, Salmo 19. Aleluya. Palabra di Dios ta bisa, Shelonan ta konta di e gloria di Dios i e firmamento ta proklamá e obra di su mannan. Dia ta emití palabra na otro dia i nochi ta revelá konosementu na otro nochi. No tin ni papiamentu ni idioma kaminda nan bos no ta wòrdu tendí. Nan liña ta sali bai riba henter tera i nan palabranan te na e finnan di mundu. Den nan el a lanta un tènt pa solo, kual ta meskos ku un bruidehòm ku ta sali for di su kamber. E ta regosihá manera un kampion kla pa kore kareda. Su salida ta for di esun ekstremo di e shelunan i su gira te n'e otro ekstremo, i no tin nada ku ta keda skondí pa su kalor. E lei di Señor ta perfekto, e ta restorá alma. E testimonio di Señor ta fiel, e ta hasi hende simpel bira sabí. E preseptonan di Señor ta korekto, nan ta alegrá kurason. E mandamentunan di Señor ta puru, nan ta iluminá wowo. E temor di Señor ta limpi, e ta permanesé pa semper. E huisionan di Señor ta berdadero, nan tur ta kompletamente hustu. Nan ta mas deseabel ku oro, sí, mas ku hopi oro fini, tambe mas dushi ku miel i gotanan di panal di mi. Ademas, pa medio di nan bo sirbidó ta keda spiertá, i obediensia na nan ta trese gran rekompensa kuné. Aleluya! Ken por diserní su mes erornan? Limpiá mi di mi pikánan skondí. Tambe warda bo sirbidó pa pikánan di arogansia. No laga nan tin dominio riba mi, o Señor. E ora ei lo mi ta perfekto i lo mi ta liber di transgreshon grandi. Laga e palabranan di mi boka i e meditashon di mi kurason ta aseptabel den bo bista, o Señor, mi baranka i mi Redentor. Aleluya! Gloria a Dios, Santo Señor. Es verdad. Las palabras de nuestro Dios. Ta bèrdat, e palabra di nos Dios. Su presencia. Su presensia. Es dulce. Ta dushi. Maravillosa. Maravioso. Mejor que cualquier oro. Mas ku kualkier oro. Mejor que cualquier piedra preciosa. Mihó ku kualkier piedra presioso. Y en esta noche le pedimos al Espíritu Santo. I awe nochi nos ta pidi Espíritu Santo, nos ta pidi Bo pa Bo yena nos. Llénanos y llévanos a tu río, Señor. Yena no, yena nos i hiba nos na Bo riunan. Que, que esa fuente, Señor, salga y se convierta en un río, Señor. Ku e fuente ei sali pa i e kombertí den un riu. Y nos podamos sumergir en esta noche en tu presencia. I Una ku vez nos más. por sumergí nos mes un biaha mas den bo En el nombre de presensia. Jesús. Den e nòmber di Que Hesus. anhelamos tu presencia. Nos ta Señor. anhelá bo presensia. Invitamos, Espíritu Nos ta Santo. invitá bo, Spiritu Invitamos, Santo. Espíritu Santo. Nos ta Invita al invitá bo, Espíritu Spiritu Santo. Invitá Invítalo con tu Spiritu Santo. palabra. Invitá Spiritu tu di boca. Dios ku bo palabra. Dile, Espíritu Santo, te invitamos. Bisa Spiritu Santo, mi ta invitá bo. Señor. Nos ta invitá bo, Señor. Santo, Señor. Santo. Te adoramos, Señor. Nos ta adoramos, Señor. Santo Espíritu. Santo Espíritu. Santo Espíritu, prepara este lugar. Fluye en mí tu río. Me quiero sumergir contigo, Santo Espíritu. Prepara este lugar. Fluye en mí tu río. Me quiero sumergir contigo. Oh, oh. Fluye, fluye. Oh Espíritu, fluye. Podemos decirlo todos juntos. Santo Espíritu, prepara este lugar. Fluye en mí tu río. Me quiero sumergir contigo, Santo Espíritu. Prepara este lugar. Fluye en mí tu río. Me quiero sumergir contigo. Llévame de tu mano, enséñame tu aposento alto. Llévame de tu mano, enséñame. Invocamos tu nombre, invocamos tu nombre, tu nombre, Yeshua. Tu nombre es poderoso, tú eres asombroso, Yeshua. Tú eres el Rey de Reyes, en tuyo es el poder. Yeshua. Ah, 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 llama su nombre. Yeshua. Ah, ah, Yeshua, Yeshua. Ah, ah, Yeshua, Yeshua. Oh Santo Yeshua. Aleluya. Oh Santo Yeshua. Yeshua. Él camina en medio de su pueblo. Él está aquí. Yeshua. Él camina en medio de su iglesia. El Santo Yeshua. Te llamamos. Yeshua. Reconocemos tu presencia, Señor. Recibe nuestra adoración. Nos presentamos delante de ti. Venos aquí, Señor. Somos tu pueblo, Señor. Yeshua. Ah, ah, ah. Yeshua. Ah, ah, ah. Yeshua, Yeshua. Ah, ah, ah. Yeshua. Ah, ah, Yeshua. Ah, ah, Ban ador'é, ruman. Vamos a adorar, hermanos. E nòmber ku ta riba tur nòmber. Ese nombre que está sobre E todo nòmber di nombre. Hesus. El nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Ador'é, ador'é. Adóralo, adóralo. Yeshua. Ah, Ah, Yeshua. Yeshua. Ah, ah, Yeshua. Ah, ah. Señor, ketu bai ku asombro. Señor, con asombro Nos ta opservá loke a pasa na krus di Kalvario. observamos lo que ha pasado en la cruz del Calvario. I di berdat no tin palabra pa deskribí. Verdaderamente que no hay palabras para describir Nos gradisimentu. nuestra gratitud. I nos asombro di forma Y ku nuestro bo a asombro reskatá de henter la humanidat. forma que has rescatado a toda la humanidad En Kristu Hesus. en Cristo Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki pa nos salbashon. Gracias por nuestra salvación. Señor. Danki ku hasta promé ku nos a nase ya kaba bo a konsiderá nos. Gracias que hasta antes de nacer ya Bo a stima nos. nos habías Ah, bo a considerado. skohe nos en bes di nos Nos has skohe abo. amado y tú nos has escogido en vez de nosotros. Den bo kurason escoger. ya. En tu corazón Bo tabata kla pa muri pa nos. ya tú estabas listo para morir para nosotros. Na krus di Kalvario di En un ese forma cruz de kruel. Calvario de la forma más cruel. Bo a kumpli ku tur rekisito ei na krus di Cumpliste Kalvario. Con todos los requisitos ahí en la cruz del Pasobra Calvario. paga di piká ta morto. Porque la paga del pecado es la muerte. I asina, Y así bo a kumpli ku kada kos. cumpliste con cada cosa. Danki, Señor. Gracias, Señor. Ku ta nos lugá bo a tuma. Que es nuestro lugar que tú tomaste. Aya na krus di Kalvario. Allá en la Abo cruz del mes no tabatin Calvario. niun piká. Tú mismo no tenías ningún pecado. Pero bo a bira piká pa nos. pero te convertiste en pecado. Muriendo para un nosotros. morto kruel. Muriendo una muerte Pa cruel. asina. Para que así Hustifiká nos salbashon. nos justifiques la salvación. Awe nos ta den Kristu Hesus. Hoy estamos en Cristo Jesús. I awe ketu bai. Y hoy todavía E oportunidat t'ei. la oportunidad Pa está ahí esnan ku para kere aquellos que creen por haña bida eterna pueda tener vida i ku eterna nan no mester bai y pèrdí. que no tienen que perder. Loke enemigo a plania pa malu, Lo que el enemigo planeó Abo para obr'é pa mal, bon. tú lo obraste para bien. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Loke wowo no mira, Lo que los ojos loke no han orea no visto, tende, el oído no ha loke oído, imaginashon no por a lo que konsebí, la imaginación nunca con, ha esei ta loke concebido, bo ta tin guardá Eso es lo que tú tenías guardado pa bo yunan. para tus hijos. Señor Dios, danki. Señor Dios, gracias. Nos no tin palabra pa No gradisí. tenemos palabras para P'esei, agradecer. Por eso, ketu bai nos ta den asombro. hasta hoy estamos en asombro, Señor. I nos sa ku nos no meresé, Sabemos que no lo hemos merecido, pero bo a dun'é pa grasia. pero tú lo diste por tu gracia. I nos a tum'é pa medio Y di fe. nosotros lo hemos tomado por medio Den e de nomber fe. di Hesus. En el nombre de Jesús. Laga e konsientitut aki Que esta concientitud baha Señor, over di bo pueblo. baje sobre tu pueblo. Laga e konsientitut Que aki esta concientitud, Señor, tocha e kurasonnan toque los corazones i laga e resultá den mas y entrego. que resulte mas Den e nomber di en Hesus. mas entrego I en laga el nos nombre de tene Jesús. kuenta Y que tengamos en ku tin cuenta hopi mas que hay mucho más ku no konosé Kristu. que no conocen a I Cristo. nos bidanan Y nuestras vidas ta un testimonio bibu son testimonios di vivos ku bo ta real, de que tú eres ku bo tin real, poder que tú tienes i ke tu poder bai bo ta salba. y que sigues salvando. Den e nomber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, Señor. Gracias, Señor. Elevá su nomber awe nochi. Eleva su nombre en esta noche. Ador'é awe nochi. Adóralo en esta noche. Magnifik'é. Magnifícalo en No esta keda noche. ketu. No te quedes quieto Press parado ahí. den su presensia. Empuja en su presencia. Strek bo mes den bo fe santu. Estréchate en tu fe santo. I dun'é e lugar meresí. Dale el lugar merecido. Den bo kurason. En tu corazón. I den su kas. Y en su casa. Aleluya. Danki, Aleluya. Señor. Gracias, Señor. Yeshua. Duna un aplauso fuerte awe nochi. Gloria Dale un na Dios. aplauso fuerte en esta noche. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Danki na Señor. Gracias al Señor. Rumannan, laga nos bai na un of dos persona. Hermanos, vayamos Y a van saludar una o otro. dos personas y vamos a saludar. Den e nomber di En Hesus. el nombre de Jesús. Welcome na kas di Dios. Bienvenido en la casa de Dios. Bon nochi. Buenas noches. Nos ta kontentu di wak boso Estamos akinan. contentos de verlos aquí. Kontentu di kompartí huntu. Contentos de poder compartir juntos Den e kas di en la Señor. casa del Señor. Den e nomber di Hesus. Welcome esnan online tambe. También bienvenido, bienvenido a los que están en línea. Share nos live streaming. Compartan nuestro live streaming. Paso tin un hende ku mester e palabra di Dios. Porque hay una persona que necesita la palabra Amen. de Dios. Amén. Amen. Joshua. Etungu. One, two, testing. Test, one, two. All right, all right. Ok. Rumannan, nos ta sigui. Bueno, hermanos, vamos a seguir. Despues di servisio, boso por sigui duna testimonio. Después del servicio pueden seguir dando su testimonio. All right. Rumannan, nos tin kampamentu Matthew. Hermanos, tenemos el campamento Mateo. I mañan anochi ta e lastu dia pa registrá i paga. Mañana en la noche es el último día para registrarse y pagar. Nos tin ruman Enerlisa akinan. Tenemos a la hermana Enerlisa aquí presente con I nosotros. djis pa animá boso, nos por wak un par di potrètnan di camping. Para animarlos podemos ver uno, algunos de los, los fotos de camping. Bo por registrá serka ruman Enerlis i bo por paga serka dje Puedes di bia tambe. registrar con la hermana Enerlis y puedes pagar con ella de inmediato I pa también. tur pregunta ku bo tin, e tin un kontesta. Y para toda pregunta que tú tengas, ella tiene una respuesta. I si e no por kontestá, e tin su asistente nèt banda di dje sintá. Y si no puede contestar, tiene su asistente ahí al lado de ella I e lo bai yud'é. y ella le va a ayudar. Anyway. Mañan anochi, shet'or, Mañana a las 7 de la noche en punto, nos ta bai tin e reunion general. vamos a tener la reunión general Kaminda nos ta bai duna boso boso ticketnan. donde vamos a Nos ta bai entregarle papia di reglanan. sus tickets, vamos a hablar de las reglas, Nos ta bai kontestá pregunta. vamos a contestar preguntas. I etc. No pèrdè mañan shet'or di anochi. No se la Aki na pierdan mes. mañana a las 7 de la noche aquí, 7 Ok. en punto. I rumannan kòrda ku otro siman no tin niun servisio akinan na iglesia. Esta Recuerden djadumingu. que la otra semana, domingo, no habrá servicio aquí. ¿Ok? Ya, pa bo no yega anto kere ku raptura a tuma lugá. Para que no llegues y pienses que la raptura ya se dio. I bo a keda meimei di karnaval. Y te quedaste Sin en medio parte di dje. de carnaval sin ser parte de Ah, ello. digo, no, mester splika kosnan bon, no? Hay que explicar las cosas bien. Nos ta bai ta na Eh. Baby Beach. Nos ta bai ta na Baby Beach. El servicio va a ser en Baby Beach. I e ta bai ta Baby Beach nobo pasobra nan a drech'é. Va a ser el Baby Beach nuevo porque lo arreglaron. Pa kuminsá bai tin un parking enorme. Tenemos un parqueo enorme. Pa tur e añanan nos mester a kana den santu. Por todos esos años que ¿Ya? hemos campado ahí, tuvimos que caminar allá en la Pero arena, ahora pero ahora tin tenemos un parqueo tremendo Parking pa tur hende. para todo el mundo. Vooral e ta fasilitá baha i subi kos. Es, eh, facilita el bajar y subir las cosas que tenemos que sacar. Ok, um, e sirbishi ta bai ta dus na Baby Beach nueb'or i mei di meinta djadumingu. El servicio va a ser domingo a las 9:30 en Baby Beach. No falt'é. No, le, no lo falte. Trese bo mes. Tráete a ti mismo. Trese bo famia. Trae a tu familia. I trese bo amistatnan. Y trae tus amistades. Paso tur hende mester Cristo. Porque todo el mundo necesita a Cristo. Amén. Amen. All right. E parti di sirbishi di mes ta gratis. La parte de servicio automáticamente no tiene costo. Unless bo ke pasa dia einan kome ku tur eseinan. Pero si te quieres quedar con nosotros desde la mañana a comer desayuno, almuerzo, cena, I ahí despues sí hay ruim op, costo. tin un kosto p'esei. Ahí sí hay costo. ¿Sí? All right. Francis ta hari so. Yes. Papiando di ruman Francis, ku ta nèt akinan. Hablando del hermano Francis que está aquí justo ahí. Tur e rumannan ku a hisa nan mannan te ku nos mester a bisa nan baha boso man. Todos los hermanos que cuando preguntaron levantaron la mano y dijimos, baja la mano, que hay demasiado. Tur e rumannan ku tabata kla pa yuda mesora. Todos esos hermanos que estaban listos para ayudar inmediatamente. Ruman Francis ta kla pa tuma boso nòmber. El hermano Francis ahora está listo para tomar sus nombres. Dus na e lastu amèn boso bombardi'é. Pues en el último amén, vayan y bombardéenlo. I awor sí boso por duna boso nòmber. Ahora sí pueden dar su nombre. Ok, anto e lo splika boso tur e diferente lugarnan di trabou ku nos tin. Entonces él les va a explicar todas las diferentes posiciones y trabajos que pueden ayudarnos. Vooral Pueden djabièrnè ayudarnos. atardi. Especialmente el viernes en la tarde. Hopi mamanan ta bini i nan no por um, arma nan tent riba nan mes. Muchas madres vienen con sus hijos y no pueden armar su carpa sola. I mi ta wanta te einan. E mamanan no por arma nan tent. Las mamás no pueden armar sus I p'esei carpas. nos mester hende hòmbernan pa yuda. Por eso necesitamos hombres para Si bo ta ayudarlas. un esposo di un di e esposanan, ei, wak pa bo t'ei. Si eres esposo de una esposa que va a armar su carpa, mira que tú te estés ahí también. Ok? Pa, paso, eh, eh, normalmente e team ku Ruman Francis ta dirigí, nan ta bezig ta armando kushina, diferente otro kosnan. Dus, ma, tur e añanan ei nos ta laga esei para, kai lat, pa nos bai yuda e mamanan ku no por lanta e tent pa nan yunan nan so. El grupo que tiene que armar tiene muchas cosas que armar, eh, la cocina, baños, todo eso. Y entonces Él tiene que dejar el trabajo de, de- de hacer eso para ayudar a las madres que no, no pueden poner su carpa. Pues entonces, por favor, necesitamos ayuda. Si, di mes den otro partinan nos mester ayuda, pero einan ta esun mas También en otras parti partes krítiko. nan. necesitamos ayuda, pero esa es la parte más crítica. I kòrda rumannan, nos no ta bai camp. Nos ta bai camp, hasi uso di camp pa nos por uni e kurpa di Cristo na otro. Y recuerden, no vamos a solamente acampar, vamos a acampar, pero para formar la unidad en el cuerpo de Cristo. I kòrda ku nos yunan mester mira e unidat aki pa nan bisa no na maldat i keda bisa sí na e hustisia di Cristo. Recuerden que nuestros hijos también tienen que ver esta unión, ¿ya? Para que recuerden siempre y digan no a lo que está allá afuera, la maldad, y sí a lo que es de Cristo. Amén. Aleluya. Movie Night djabièrnè tabata un éksito total, rumannan. La noche de película que Hopi, hopi tuvimos el bon. viernes fue tremendo. Mi mes a keda manera, segun mi nos a kibra un récord, so nunka segun ami nos a tin tantu hende asina akinan. Hemos rompido el récord, pero para mí que nunca tuvimos tantas personas así. Mi ta papiando di e karchinan bendí versus hendenan ku a bini. Estoy hablando de los tickets que han vendido am, Versus e hendenan ku a bini. versus las personas que han venido. So hopi biaha bo ta bo ta bende hopi ticket, pero poko hende ta bin. Pero e beki nan nan ta ta kasi pareu. Muchas veces uno vende tickets, la gente lo compra, pero no vienen. Pero aquí vinieron. All right, gloria a Dios. Gloria a Dios. Keda pendiente, nos tin un movie night mas. Queden pendiente que tenemos otra noche de película By the más. way, e pelicula tabata tremendo. Y la película fue espectacular. Right? Asina y tin varios mas cu nos ta bay tin ta Así pasando. hay mucho más que vamos a tener en este año. Ok, rumannan, nos ta bay um, anuncia oficialmente awor aki na Musico a Musico 2024. Y hermanos, vamos a anunciar ahora oficialmente Músico a Músico 2024. Esaki ta Artes den Adoracion. Tur Esto, arte den adoracion. Esto es Artes en Adoración. Todo arte en adoración. So, arts and Worship na ingles of Artes Adorando na spañol. Artes Adorando en español. Ok, e ta bai ta 28 di mart pa 30 di mart. Va a ser de 28 a 30 de marzo. E ta bai ta den e weekend di Pascu Grandi. Va a ser en um, la, el fin de semana de Pascua. Sí. Nos a hasiel un bia caba na binti dies. Ya lo hicimos en 2010 una vez. Nos a hasiel pa e iglesianan na Aruba. Lo hemos hecho para las iglesias en Aruba. Y si mi númeronan no ta faya, nos ta tin treshen pico estudiante. Si mis números no me fallan, creo que teníamos como 300 y pico estudiantes. Cu a bini. Que vinieron. Y awe nan ta e, e generacion siguiente di adoradornan. Y hoy son la generación siguiente de adoradores. Y esey Musico a Musico ta concentra riba dje. Y eso es lo que se, en lo que se concentra Músico a Músico. Den e dianan ey ta bay tin nuebe diferente workshopsnan durante e tres dianan. En ese día va a haber nueve talleres durante esos tres días. en cada día. Nos ta bay cobra pa studiante shen dollar. Vamos a cobrar para cada estudiante cien dólar. Cual ta barata balata. Lo, que es barato, barato. Sí, pasobra loke bo ta bay haña ta un cos increíbel. Porque lo que vas a conseguir es algo increíble. Y nos ta cum, eh, bia aki nos ta cuminsa na edad di dies aña bay ariba. Este, esta vez empezamos de 10 años para arriba. Ok, e, e maestronan cu ta bay bini, ta bini di Suiza, nan ta bini di Zuid America, Centro America y Nashville, Merca. Vienen de Suiza, de Sudamérica, Centroamérica y Nashville, en, de los Estados Unidos. Nos ta papiando di workshopsnan di uso vocal. Estamos hablando de talleres de uso vocal. Nos ta papia di bajo. De bajo. Nos ta papia di kitara, tanto acústico como eléctrico. Hablamos de guitarra acústica y eléctrica. Nos ta papiando di drum y percusión. Estamos hablando también de batería y percusión. Nos ta papiando di teclado. Estamos hablando de teclado. Y algo nobo, nos ta wak nos ruman Eric cu e sistema, esey ta e Digital Audio Workstation. Y vemos a el hermano Eric que trabaja con eso ya, es algo nuevo. Bo ta Y mira poco. es Sí, e stacion digital di audio, sí. E ta zona manera tin full un banda, pero en realidad e banda tin ka den e online, den e computer. Suena como que Saluda, si fuera saludos. que hay toda una banda, pero está metido ahí en la computadora. Dus ta bay tin les di Es un esaki nan sistema tambe. cómo obrar con eso. Yes. Va a haber clase para aprender a hacer esto también. Piano. De piano también. Sonido. Sonido. Drama y teatro. De drama y teatro. Tin hendenan pa drama y teatro aki den? Hopi! Ta bai tin tambe di mes. Tur e talentonan aki ta wordo gestuur door di adoracion. Y todos esos talentos son guiados por la adoración. Dus ta bai tin teologia di adoracion tambe. O sea que va a haber teología de adoración también. Loke ta nobo e beki ta e Instituto Alegro. Lo que es nuevo esta vez es el Instituto Alegro. Esaki ta un universidad online. Es una universidad que está en línea. Y e ta prepara e musiconan pa nan, bo por bisa, usa nan talento den iglesia. Prepara a los músicos para poder usar sus talentos en la iglesia. Of kalke otro tipo di arte. O cualquier otro tipo de arte. E instituto aki ta unu renombrá. Este instituto es uno renombrado. P'esnan ku konosé Marcos Witt, su bajista, Para los que Manuel conocen- Espinosa ta un di e profesornan. Para que los que conocen a Manuel Espinosa, que es el bajista de Marcos Witt, él va a ser uno de los profesores. E ta gran, tin gran parti di e kantikanan di Marcos Witt, yuda mi Joel ta asina to, e a produsí nan, kompositá nan. Un gran parte de las canciones de Marcos Witt, él los compuso y él los produjo. Ok, e ta dus un di e profesornan di e universidat online aki. Él va a ser uno de los profesores que también va a Dus estar e en el instituto grupo aki online. su director ta bai ta na Aruba. El director de este instituto va a estar aquí en Aruba. Si bo forma parti bo ta baña un descuento grandi. Si tú formas parte de los estudiantes, vas a poder conseguir un descuento grande. Y tin chance tambe pa bo haña un beurs, Y un beca. también va a haber chance para que consigas una beca. Ok, dus bia aki Musico a Musico ta bai ta mas poderoso cu nunca. Pues esta vez Músico a Músico va a ser más poderoso que nunca. Saki ta e website cu bo por subi musicoamusico dot com of ta dot org? Com, no? Org? Ok, musicoamusico dot org. Y Shantley tambe tin, mi ta bay share e link aki nan nan mas laat den e chat nan, tin un link pa registracion tambe. También hay un link para poder registrarse. Lo voy a Registra di bia. Lo voy a repartir en los chats. Así que tienen la primera oportunidad, así que hazlo, regístrense. Ok, nos ta confia Dios pa un minimo di 100 studiante. Estamos confiándole a Dios por un mínimo de 100 estudiantes. E lugar cu nos ta bay haci e bek ta bay ta aki nan mes na GSCC. Lugar donde lo vamos a hacer esta vez es aquí en GSCC. Y nos ta trahando cu un otro lugar, dus un otro iglesia, su edificio, pa nos haci entre e dos lugarnan Y aki. estamos trabajando con otra iglesia, su edificio, y para poder hacerlo entre los dos. Amen. Dios ta Amén. bon. Dios es Right? bueno. Bo ta tene esaki den oracion? Por favor, téngalo en oración. So un cos ta haci un proyecto pa nos como iglesia y otro un cos ta haciele pa tur iglesia na Aruba. Porque una cosa es hacer un proyecto para nuestra iglesia solo, pero esta vez lo estamos haciendo para darle oportunidad a todas las iglesias. Ok? Prome cu nos bay na e parti di ofrenda. Antes de entrar a la parte de ofrenda. Nos tin aki nanan, e, e team di OM, Operations Mobilization, Operation Mobilization. Tenemos aquí el equipo de OM, Operación Mobilizacion. Mobilizacion. Anto nan ta bay haci un presentacion di Team Street. Duna nan un aplauso fuerte, Van a please. hacer una presentación de Team Street. Dale un aplauso fuerte, por favor. Nan den Caribe. Ellos Of en Caribe. Nos den Caribe. Nosotros en Caribe. Nos ta bezig cu misioneronan, por ehempel, pa bay riba e barco di Logos. Estamos ocupados buscando misioneros para que vayan también en el barco de Logos. Y asina varios diferente proyectonan pa avansa e reino di Dios. Y así varios proyectos para poder avanzar el reino de Dios. Dus, nan ta bay haci un presentacion di e ministerio di Teen Street. Van a hacer una presentación del ministerio de Teen Street. Anto nos ke pidi bo, Señor, ei ambos atencion pa esaki. Así que Danki. queremos pedirle su atención para eso. Gracias. Boso tur ta comprende papiamento aki den? Ok, e ta haciendo en papiamento ahora. ¿Todos entienden el papiamento? ¿Serio? Si no lo hago en español no hay ningún problema. ¡Epa! Allora, español bon. ¿Sí? Papiamento nomás. Ok. Bon nochi, rumannan. Masha, masha danki pa por duna nos oportunidad di por ta aki nan pa presenta over, un tiki over di loke e ministerio aki ta. Mi nomber ta Helen Cortez y mi ta e Teen Street Local Director di akinan Aruba y di Corsou. Thank you. Yes, manera mi ta kere cu boso ta un tiki familiarisa cu OM, Operation Mobilization. Loke ta OM, nos enfoke ta pa nos lanta un comunidad, tin un comunidad di hendenan, di personanan cu kier sigui Jesus y lanta un comunidad den lugarnan unda ta menos alcansa. Y ami ta traha specialmente den e ministerio aki di Teen Street, cu ta un ministerio cu ta enfoca su mes pa hobennan. E ta e mesun enfoke pa alcansa e almanan aki, e hobennan aki pa Cristo. Amen. Den siguiente slide. Yes. E siguiente. Esaki ta nos board members nan cu nan na Dutch Caribbean. Nos tin Pastor Cedric Charles, cu ta mi pastor. Nos tin Pastor Frank Daal. Tambe. Nos ruman Elson Maduro. Lianet Trujillo. Ruman Golda Candelaria. Y nos ruman Natalie Martes Dania. Alright. Esaki ta e board members nan di Operation Mobilization Dutch Caribbean. Si nos por bay den siguiente slide. Alright. So, nos ta enfoca nos mes den first den evangelismo, right? Den e relief y development, den e desaroyo di nos beliefs nan, den church planting, den plantamento nan di iglesia, den husticia di Señor y den mentoring, pa mentor. Si nos mentorear. Danki. Nos ta bay den siguiente slide. Yes, so Teen Street. Teen Street a tuma lugar akinan na Aruba ya pa 2 aña caba. Hopi hendenan ainda no sa kico ta Teen Street. Tin hopi iglesianan no sa, pesey ami nos ta haciendo e presentacionnan aki. Por bay prome cu esey. Ok. Si, nos ta bay, ah, next slide. The next slide. Alright, so esaki ta e, aha, bo, ah, bo por aki nan. Esaki ta e paisnan cu Teen Street a tuma lugar unda el a wordo organisa. Esunnan cu ta bo por wak cu ta na cora. So, na cora ta esunnan unda el a tuma lugar y esunnan cu ta na oraño ta unda nan a wordo impacta door di Teen Street. Okay? So bay den, yes. So bay den, aha, danki. So nos vision, Teen Street ta un movimento, un ministerio di OM cu su enfoke ta pa yuda e iglesianan, pa lanta e hobennan, pa siña nan, pa discipula nan, pa asina cu e hobennan aki ta cla nan por ta di uso den iglesia. Nan por ta un ayudo den iglesia. Ok? Amen. Nos por bay den siguiente slide. So si nos goal ta pa nos lanta hobennan cu kier sigui Jesus, cu kier tuma e reto di sigui y papia cu otro hobennan over di Jesus. Ok? So nos ta tuma e algo dificil pasobra awendia hobennan ya no ta hopi enfoca den esey, pero esey ta nos reto. Y ta algo asina bunita pa wak con hoben, bo por traha cune, con hoben por habri su mes y sa y siña over di Jesus. E ministerio aki ta asina bunita pasobra bo por wak con hobennan ta habri nan mes y nan por papia cu otro hobennan y bo ta wak con otro hobennan tambe ta bin y nan ta acepta Jesus. So nos enfoke ta pa discipula nan, pa yuda nan y pa asina ta cu e hobennan aki por ta un ayudo pa e iglesia tambe. Amen. Nos core values, nos valornan fundamentalnan. Teen Street, nos ta kere den e soñonan di e hoben, nos ta kere den e hoben. Tin biaha awendia nos no ta tuma nos hobennan den serio. Por ta pasobra nan ta hopi, ya, nan tin diferente, un mentalidad diferente, y nan no ta pensa mesun cos. Pero e hóbennan aki nos ta tuma nan den serio pasobra e hóbennan aki ta bai ta e lidernan di mañan. Amen. Nan ta e generashon di mañan, nan ta nos lidernan di mañan. I p'esei e ta algu ku nos tin ku invest, ku nos tin ku pone nos atenshon na nan, pone nos trabou na nan i siña nan. Amen. Pasobra e hóbennan aki tin un potenshal masha grandi mes. I un potenshal grandísimo den Señor. Amen. Nos por bai den e siguiente slide. Den e siguiente. So den discipleship. So manera ku mi a bisa Teen Street, Teen Street ta un movimiento anual di disipulado. E ta algo ku nos ta hasi henter e aña, unda nos ta disipulá hóben pa i nos ta disipulá i nos ta train coachesnan pa nan por siña kon pa disipulá hóben. Amen. So, e den e luna aki, febrüari dieseis ku diesshete, nos a bay tin un training Pa tur esnan ku lo kier traha ku hóben, ku kier tuma e reto aki pa traha ku hóben, i lidernan ku ya i di traha ku hóben, si bo a i di traha ku hóben òf si bo tin esei den bo kurason, esaki lo por ta pa bo. So si bo kier traha ku hóben, dia dieseis ku diesshete nos ta bay tin un small group leaders training ku nos lo entrená bo, nos lo train bo pa bo siña kon pa traha ku hóben i siña kon pa disipulá nan. Amèn. I esaki ta basically loke nos ta hasi henter e aña. Luego nos tin e event di dos dia, ku kada aña nos ta hasi e event aki unda tur hóben por bin, unda e nan amigonan ta bin, unda e komunidat aki ta bin i nan nos ta hasi nos ta papia i nos ta mustra nan i siña nan ken Hesus ta. Amèn. Asina ta ku esaki no solamente lo yuda e hóbennan, pero e lo yuda e iglesia lokal tambe. Amèn. So sigui na e next slide. Yes, so nos elementonan di discipleship, di disipulado ta pa inspirá, pa ekipá, pa konektá. Por sa bai na e next slide. Na e next slide. Pa nos have fun, bai deep den e palabra i pa nos ta bold, pa nos ta franco. Amen. Esaki ta esun e konan ku nos ta e e elementonan ku nos ta siña i ku nos ta siña e hobennan. Amen. Esaki ta potretnan di Teen Street di e ultimo añanan. Yes. Yes, asina ta ku esaki ta ta mi e presentashon. Mi ta spera ku mi ta duna boso danki pa por a duna mi oportunidat aki pa mi por papia ku boso i duna boso e informashon aki. I manera mi a bisa, nos tin e leaders, e small group leaders training, anto mi ta spera ku boso por hasi uso di e oportunidat aki, no lag'é pasa. Si bo ta sinti ku bo por hasié, si bo ta sinti ku bo por tuma e reto aki, tum'é. Mi ta enkurashá boso pa boso tum'é pasobra e ta un gran bendishon i boso lo bai ta trahando pa pa e Reino di Dios, pa e Reino di Dios krese i ekspandé mas i mas. Amèn. Hopi bon. Yes. Gloria a Dios. Danki Ellen. Amèn. Masha danki. Hopi bon. Anto nos tin nos presidente ku vicepresidente kinanan, esun riba drum, e otro riba perkushon, nos ta bai manda nan pa training. Tenemos nuestro presidente y vicepresidentes aquí que vamos a mandarlos para que vayan a entrenar. Eso! Aleluya! No sa si bo sa ripará, pero e tema di nos e aña aki ta resonando vários bia, Dios No ta sé si han konfirmando. notado, pero el tema que tenemos que Dios nos dio este año está resonando cada vez de nuevo, discipulado. Allen, sigur nos lo bai manda un team. Vamos a mandar un equipo. I awe meinta nos. Formulario? Ok. Eso e lider no te awe nochi, o sea awe meinta nos ta tin un presentacion di Oansa ke eseinan, pero bo por lag'ele atras, anto mi ta laga nan yen'ele, pa make sure ku nos ta kana den e tema ku Dios ta duna nos e aña aki i Dios ta manda esaki na nos pa nos obedesé na dje. El lider no está aquí ahora, pero tomamos sí el registro y vamos a dejar que registren porque estamos viendo que Dios quiere que caminemos en ese tema que nos dio en este año y nos está dando la oportunidad a través de esto para hacerlo con los jóvenes. Amén. Bosan dos ta bai si no? So ya ami ku Eric no por bai con mas, nos ta bieu caba. Anyway, Pero nos ta konfia Dios ku esei lo ta asina. Ah, Vamos a aya confiarle a tambe. Dios que así va a ser. Aya, ariba tambe, ariba Aha, ya nan tambe tin un. aha, Dios. Sí, bon mes. Tin varios hoben aki aya. Alright. Yoshandra tambe. Shantly y Yoshandra. Adra. Ya, Maria. Maria, ok. Nos tin ok. hopi, no worry. Ah, wel sí. Darla bo tambe, no worry. Tambe. Gerrit no, Gerrit. Gerrit. Giondrick. Ah, Giondrick sí, bo te manda representante. Ok, danki na Dios. Anyway, ruman, nos ta kla pa duna Señor e ofrenda. Estamos Presenta e listos para ofrenda na darle al Señor. Señor la ofrenda. Corda registra pa Musico a Musico, no lubida. Recuerden registrarse para Músico a Músico, no se olviden. Den siman aki ku ta bini nos ta bai um, pa e otro iglesianan. E ta nechi pa nos registra promé. En esta semana que viene vamos a estar dándole las oportunidades a las otras iglesias, pero es mejor que nosotros demos primero la oportunidad a la casa para que registren y luego seguimos. Ok. Amén. Bueno, Sorry, nos mi tin ora. un pregunta. Ki edat? Tin edat? Dus 18 pa riba. Okay. All right. Danki. Very good. Señor Dios, nos ke gradisí bo pa e Señor ofrenda Dios, te di queremos anochi. dar la gracia para la ofrenda de esta Bendiciona cada noche. dador alegre. Bendiga cada dador alegre. Bendiciona e ofrenda. Bendiga la ofrenda. Multipliqué, Señor. Multiplícalo, Señor. Sea ta diezmo, Sea que sea sea ta e diezmo, varios formanan de sea ofrenda. los las varias formas de Of ofrendar primicia. o primicia. Bendiciona esaki Bendiga ricamente. esto ricamente. Den e nomber di En Jesús. el nombre de Jesús. Y b'a bisa, Señor, ku ora Y nos has duna, dicho, Señor, que cuando bo lo duna demos, back. tú darás de Un vuelta. midí mucho Con mas una medida di lo mucho que más a wòrdu grande sembrá. de lo que ha sido Den e sembrado. nomber di Jesús. En el nombre de Jesús. Danki ku e kas aki tambe. Gracias que esta casa Lo tin también mas ku sufisiente. Tendrá más que suficiente. Asina ku e reino di Dios Para que así por el sigui reino de ekspandé Dios pueda seguir na Aruba expandiéndose i en na Aruba i e nashonnan. y en las naciones. Den e nomber di En el Jesús. nombre de Jesús. Amén y Amén amén. y amén. Boso por bin dilanti Pueden pasar y hacia presentá adelante su ofrenda y na presentar Señor. su ofrenda al Señor. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Um, mi a komprondé ku tur hende ta komprondé papiamentu. He entendido que todo el mundo entiende el papiamento. Nos ¿sí? por dal bai na papiamentu. ¿Podemos hacerlo en papiamento solo? Sí. A ver. All right. ¿Sí? ¿Seguro? Bueno, me retiro. Check online tambe. Tin hende online? Ku ta ok na papiamentu so? E ta ok na papiamentu so online? Sí. All right. E ta ok. Bueno, all right. Bon, awe ta parti 4 di e tema discipulado. Anto, mi ta kere awe mi ta keda kla ku pone un base di e tema pa e aña aki. Anto e tema djawe nochi ta bai ta Master Plan, e Master Plan, dus e plan maestro. Ok, dus ora nos ta bai bek na Mateo 28, versíkulo 19 i 20. Nos ta lesa e palabra lo ta bon pa nos lanta un pa lanta para un rato den e presencia di Dios. Ora cu nos no ta dis lesa un corant akinan, nos ta bezig cu e palabra bibu di nos bon Dios. Amen. P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi, Hesus ta bisa, i batisá nan den nòmber di e Tata, Yu i di e Spiritu Santu. I siña nan pa kumpli ku tur loke mi a ordená boso, i mira, mi ta ku boso semper te na fin di mundu. Amèn. Tata, nos ke gradisí bo pa e palabra aki, i nos ke gradisí bo pa e tema ku bo a duna nos e aña aki. Nos por mira kla kon bo ta konfirmando e komo algu ku ta na bo kurason pa e kongregashon aki. Señor, segun nos Splika e tema aki, mi Señor. Laga e sirbidó aki hasi un trabou ku ta agradá bo pa splika bo kurason na bo pueblo. I laga bo pueblo gara, Señor Dios, e tema aki i kore kuné, mi Señor, durante di e aña aki i e añanan siguiente. E mundu aki, Señor, mester wòrdu evangelisá i tras di esei disipulá, Señor, den e nòmber di Kristu Hesus. Bless nos rikamente. Amèn i amèn. Boso por tuma asiento. Mi ta bai splika awenochi, dus komo meta, pakiko disipulado ta Dios su master plan. I ku nos lo mester orientá e tema aki rònt di nos bidanan komo e plan maestro di Dios. Na mi duna un ehèmpel, ora mi ta pidi Dios pa un trabou, mi ta pidiele por ehèmpel un trabou kaminda mi por ehekutá Su master plan. I no, Señor, dis duna mi un trabou, anto den bo kurason no ta ni nase pa bo ehekutá e master plan aki kual ta disipulado. Ama yegi hasi e orashon einan, mi di, Señor, duna mi un trabou kaminda djadumingu mi por bai iglesia, mi por sirbi bo. Mi por hasi loke ta toka na ami pa mi hasi di bo parti. I en bèrdat, si e trabou ei lo a stroba mi, lo mi no a tum'é. I mi lo a sigui konfia Dios te ora e lo a na mi un trabou kaminda mi ta mi por ehekutá e plan maestro aki, esta disipulado. E ta hopi, hopi importante. I asina ei Señor a a pone e deseo den mi kurason, i e deseo ei ku e mes a pone, el a entreg'é na mi. Amèn? Dus den e sentido ei nos ta papia di e plan maestro. Awor, pakiko e gran komishon, loke nos a lesa esta Mateo 28, 19 i 20, ta e plan maestro di Dios? Dus algun rasonnan ku mi a pone akinan, por ta tin mas, pero tin algun akinanan ku ta hopi importante i mi lo sigui splika esaki bai na final. Pa kuminsá, e Gran Komishon aki, òf e gran tarea aki, pa pone un otro nòmber pa komishon, e tabata e lastu palabranan di Hesus promé ku el a bai bèk shelu pa sinta na e man drechi di e Tata. Ku otro palabra, e por a bisa hopi kos promé ku el a bai, pero el a kis pa bisa esaki. Cual ta haci cu esaki ta un dje cosnan di mas importante cu el a mester a duna nos como tarea prome cu el a bay. Si no el a bisa nos, wak pa bo drumi bon, come bon, wak pa bo no cansa bo casa, wak pa bo yunan. Bo sa ta comprende? Normal ora un hende ta su lasto palabranan esey ta e cosnan cu nan ta bisa. Pero akinan Jesus ta ta hopi specifico bisando, Bay y haci discipulo di e nacionnan. Batisá nan den nòmber di e Tata, Yu i Spiritu Santu, i siña nan tur kos ku ami a siña boso, i lo mi ta ku boso te na fin. Amèn. Bo sa ta aki? Dus, na kada disípulo, el a usa palabranan klave komo manera pa splika e gran tarea aki, e gran responsabilidat aki ku kada un di nos tin. Einanan e tabata papia na su diesun disípulonan ku na e momento e tabata kuné. Anto einan el a bisa nan, Bai i hasi disípulo di tur hende, boutisando nan i siña nan pa obedesé tur loke mi a duna boso. Dus na hòmbernan gewon, komun i koriente, esta e diesun disípulonan aki, hendenan manera ami, abo, el a duna e tarea aki. Awor, e kos frapante ta ku e e gran tarea aki, e gran komishon aki, no ta rekerí un yamada speshal ni un don di e spiritu santu speshal, mas bien e ta un obligashon di henter e komunidat di fe. Ku otro palabra, mi no mester ta un CEO, ingeniero, waiter, Tur hende ta yamá pa hasi esaki, hasta mucha. Bo sa hende? Awor, wak esaki. Si e no ta rekerí un don spiritual, ni e no ta rekerí un diploma òf un grado di teologia, anto e ta kiko mi mester komo disípulo pa mi kualifiká pa hasi e tarea aki? Anto ta hopi interesante pa bo wak, pa bo komprondé ku mi no tin ku warda pa mi kuminsá disipulá. I siguramente mi tin ku zòrg pa mi mes ta un disípulo. I unda bo disipulado ta kuminsá? Ora bo ta pone Dios sentral. Ora bo ta Laga nos wak for di e palabra pa bo mes mira. Juan 14, 12. Akinan Hesus ta bisa, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa boso, esun ku kere den mi, Obranan ku mi ta hasi, e tambe lo hasi, i obranan mas grandi ku esakinan e lo hasi, pasobra mi ta bai serka e Tata. Dus kiko e kualifikashon ta akinanan? Un grado den teologia? CEO, CFO? Bo mester tin dies aña di eksperiensia na trabou? Kiko ta e kualifikashon akinan? E Spiritu di Dios mester a tumba bo abou dies dia? No. El a bisa kinan, Esun ku kere den mi. Ora bo kere den mi, mi obranan ku bo a mira mi hasi, bo tambe ta bai hasi nan. De echo, obranan mas grandi lo bo por bai hasi. Aleluya! Duna Dios alabansa awenochi. Entonces esei ta e kualifikashon. Kere den Hesus. Ta posishoná mi pa mi hasi e mesun obranan ku el a hasi. Dios tanten mi kurason ta dirigí nan, mi ta bon, mi ta bayendo. Dios por ta mi ta un baby spiritual, pero ya kaba mi kurason tin nan. Klaro ku bo ta bai faya, nos tur a faya, nos tur ta faya, lo bai faya, pero mi kurason ta dirigí na sigui e Maestro, kere den dje, aktivamente keda wak ariba dje. Kuantu ta kòrda e promé dia ku bo a kuminsá sigui el? I te awe bo ta siguié. Amèn. I por ta bo no sa ki pa papia, pero bo invitá un hende bin iglesia, bo ta disipulando. Pasobra pakiko lo mester bini iglesia? Pasobra el a wak kambio den bo bida. So si e no a wak kambio den bo bida, bo sa, si ta asina ki nan ta disípulo, mi a laga mi keda kaminda mi ta. Si òf no? Gloria na Dios. Hasta kosnan mas grandi. Awor ta importante pa bo mira ku den Revelashon tres dieskuater nos ta mira un di e boshi titulonan ku Hesus ta tin. Laga nos les'é. Skibi na e angel di iglesia di Laodisea, E Amen, i wak, e testigu fiel i berdadero. Otro titulonan manera E Prinsipio di e Kreashon di Dios ta bisa esaki. Ta papiando di Hesus. Einan bo ta mira e testigu fiel i berdadero. Den Echosnan unu ocho, papiando di kualifikashon, akinan e ta bisa, Warda! I esaki no a bis'el na e disípulonan di e tempu ei, Pasobra mas despues den e teksto di Hechosnan dos, e ta konfirmá ku e promesa aki ta pa esnan dje tempu ei i esnan ku mester a bini ainda. Bo lesa e teksto bon. Ta papia di e yenura di e Spiritu Santu. I aki e ta papia di ku boso lo risibí poder ora e Spiritu Santu bin riba boso, i boso lo ta manera Hesus, Testigonan fiel i testigonan berdadero. E mesun título di Hesus, abo tambe lo bai karg'ele ora e Spiritu Santu haña espasio den bo bida pa usa bo pa e gloria i honra di Dios. Amen. I lo bo bai na Jerusalèm, kual ta esnan hopi serkano di bo, bo kasá i bo yunan. N'esnan di Judea, bo bisiña. Esnan di Samaria sta un tiki mas leu ku bo bo bario, por ta bo distrito, i n'e partinan mas alehá di mundu, por ta Klein Kòrsou. No, sorry. E nashon, e nashonnan. Amen. Tur kaminda lo bo tin poder pa ta testigu fiel i berdadero. Lo bo tin frankesa. Lo bo kana den poder. Lo bo hasi kosnan asta mas grandi ku e mes a hasi. Wow, kos ki ta tremendo. Ku otro palabra, mi kualifikashon simplemente ta un estilo di bida. Mi no mester kana rònt ku un papel. Ni experiencia, na, claro, experiencia ta importante, pero mi punto ta énfasis ta ku fe ora el a toka bo, bo por kuminsá testifiká kaba. Mi estilo di bida di fe, ku otro palabra, mi partisipashon aktivo den dje, mi siguimentu di Hesus, ta pone ku mi ta bai ehekutá e plan maestro di disipulado aki den poder, kuminsando ku esnan serka di mi te na esnan di mas leu pa e abandanan. Amen! I kosnan asta mas grandi ku ne lo mi end up ta hasi. Ku otro palabra, un bia mas, nos tur ta yamá pa e gran tarea aki. Tur ku kere den dje. I skucha bon, tur ku kere den dje lo mester partisipá na e gran plan aki. I pakiko plan maestro? Master plan. Mi ta bai sigui splika e kos aki na boso. Di bèrdat e ta un master plan. Nan a bisa boso den tur e diferente denominashonnan. Esaki ta e dos versíkulonan ku yuennan ta diskutí riba dje. No tin diferensia di opinion den e dos versíkulonan aki. Pero ora nos ta papia di e Spiritu Santu, donnan, ke, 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 tur sorto di diferensia. Pero e gran komishon, e gran tarea, yun hende. Yun hende no tin diferensia, na mínimo. Nos tur ta di akuerdo ariba ku nos tin ku bai fonan i trese almanan na Kristu. Amen. Gloria na Dios p'esei. Aleluya. Awor, e plan maestro aki, nos ta mira algu importante di djele den Hechosnan unu, tres, nuebe i diesun. Ban wak en versíkulo tres, por ehèmpel. Na esakinan el a presentá su mes tambe bibu. Nan disípulonan, Hesus a presentá su mes bibu. Despues di su sufrimentu, pa medio di hopi prueba konvinsente, i a aparesé na nan durante kuarenta dia. Ante parti último aki ta importante. Papiando tokante di e kosnan di e Reino di Dios. Ta hopi kos tin den e Reino di Dios, rumannan. Pero awe nos ta papia di e masterplan. So e dirigí nos mes ariba e masterplan. Dus Hesus ta papiando ku su disipelnan over kosnan di e Reino di Dios. I wak versíkulo nuebe akinan algu hopi importante. Ora ku el a kaba di bisa e kosnan aki, el a wòrdu tumá na shelu, esta Hesus, miéntras ku nan tabata para mira, un nuvia a kit'é for di nan bista. Dus bo tin imaginá bo mes e disipelnan ta. I nan a keda wak den laira asina ki nan. Sí, paso un raket ta un kos, pero ora un hende lanta bai asina manera un raket ta otro un kuenta. Dus purba imaginá bo mes para einan un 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 hòmber ku a kana riba e mundu aki tur e tempunan ei derepente ta lanta e ta bai. Despues ku el a resusitá for di morto. I i e versíkulo tres ku nos a wak awe, i papiando ku nan despues ku el a lanta fe morto, aló, i ku tur e burakunan ainda di e proseso ku el a pasa den e krus, ta kos inkreibel. Dus, bo por imaginá bo kon nan a keda den asombro ta wak e hòmber aki bai bèk i pèrdè den e nubianan. Awor, nan a keda wak den laira, nan a keda, aha. I wak, Dios ta bon, pasobra ora nos ta pèrdí ta wak leu, Señor ta trese nos bei. Wak versíkulo diesun. Ya, hòmbernan di Galileo, so ta tin dos persona, personahe einan, nan be nos ta wak, ken nan ta? Hòmbernan di Galilea, pakiko boso ta para wak na shelu? En bèrdat nan a keda helòk ta wak den laira, i komprendible. E Hesus aki, kende a wòrdu tumá for di boso na shelu, lo bolbe di e mesun manera ku boso a mir'é ta bai shelu. Amen! Gloria na Señor! Um, e hòmbernan aki ku a papia ku nan ta dos hòmber bistí na blanku, i ta kere ta ta angelnan, i nan ta nan a aserká e disipelnan, Ey, stòp di keda wak den laira. Pasobra N ta sei bosan ta supos di hasi. I el a bisa nan bon kla, E Hesus aki bayendo haltu, manera bosan ta wak aki, lo bin bèk na e mesun manera bayendo haltu. Dus, ku otro palabra, nan tabata spera di nan pa nan hasi algu. Dus, entre su asenso bai na e Tata i su benida bèk tin un delta-ti, un tempu. Kiko nan ta bai hasi? Nan ta keda wak den laira? No! Ta bon mes Dios ta manda angel pa nos bin bei. Bisa nan, Guys, saki no ta boso tarea. Bosan ta supos di keda wak den laira. Trabou tin. Bisa esun ban di bo, Trabou tin. Si tin un hoben ban di bo, bis'é, Tin Street tin. Tin Tin Street. Registrá bo mes. Right? Awor wak versíkulo seis akinanan. Pasobra di Echosnan unu. Ups, mi no a pone. Den versíkulo seis di Echosnan unu, einanan e disípulonan a puntra Hesus, Oké, Hesus, over di e tempu pa bo restorá bo reino, ki dia esei ta bai pasa? Esaki ta promé ku el a bai shelu. Hesus a bisa nan den versíkulo shete, Esaki no ta boso tarea. Esaki no ta pa boso. I esaki sí ta pa boso, kual ta versíkulo ocho. Ora e Spiritu di Dios bin riba boso, E lo duna boso poder pa ta testigunan fiel i berdadero. Esaki ta boso tarea. Kalkulá ki dia mi ta bin, ni Hesus mes no sa. Laga e koi trankil. Laga e koi trankil. Ya? Dus, tanten. Dus, entre e momento ku el a bai i bin bèk, kiko nos ta supos di keda hasi? Siguramente no keda wak den shelu wak ki ora ta bin move, nos tin ku move. Anto e Palabra di Dios ta mustra nos algu hopi bunita aki nan for di un parábola. Si bo wak Lukas diesnuebe, versíkulo diesun te ku diestres, laga nos wak un ratu asina. Miéntras nan tabata skucha e kosnan aki, Hesus a konta nan un otro parábola pasobra e tabata serka di Jerusalèm i nan tabata suponé ku e Reino di Dios tabata bai manifestá su mes un bes. Ha, ta zona similar ku Hechosnan unu. Kosnan tokante di e Reino di Dios i pa nan, mas li Hesus bin, mas mihó ya tur kos ta keda kla, nos ta bai kas i e resto por muri numa. Ta hopi egoista tòg? Tin hende bisa, Mara Hesus por bin pa kaba. Hallo! Promé ku bo a kombertí, lo bo ta ke p'e bini? Anto lo bo a keda, No, klaro ku no! Nos no por ta asina egoista. Dus, Señor, hasi bo boluntat. Right? Dus, einan el a papia over di esei ku ta zona hopi similar na versíkulo seis. I akinan e ta bisa p'esei, Hesus a bisa nan, Un hòmber nobel a bai tera leu pa risibí un reino pa su mes i despues bolbe. Bai i bolbe. Awor wak versíkulo diestres akinan. I el a yama dies di su esklabonan i a duna nan dies mina i el a bisa nan, Hasi negoshi te ora mi bin bèk. Dus aki nos ta wak for di e palabra Kiko Señor ke pa nos hasi tanten ku E ta ousente? Bisa esun ban di bo, bo ta kla pa hasi negoshi? I obviamente ta papiando di sèn, pasobra e ta un parábola. Akinan e ta papiando di invertí. Akinan e ta papiando di hasi negoshi, ku otro palabra, be busy. Business tin e palabra busyness den dje. Be busy, ta aktivo, move! No keda wak den laira. No keda wak riba bo ruman su erornan. No keda buska eskusa pa no evangelisá, pa no disipulá. Ta okupá ku e asuntunan di Reino. Aleluya! Tin hende aki den? Esei ta loke nos ta supos di ta hasiendo. Invertí ke men ta ku bo ta kue loke bo tin i bo ta buska pa multiplik'é. So si no, pakiko mi ta bai invertí? Mi ta bai invertí pa mi saka ménos òf meskos bèk? En tin sentido. Si bo ta bai invertí òf si bo ta bai hasi business, hasi negoshi, ta pasobra bo ke mas. Anto Hesus a usa un similaridat super kampion pa bisa nan, Abo komo disípulo, bo tin ku bai oumentá bo mes den otro disípulonan. Mi ke mira bo bida multipliká den otronan. Loke mi a pone den bo, bai hib'é na otronan. Konta otronan di Kristu i laga nan lanta den Kristu manera mi a lanta bo den Kristu. I siña nan e kosnan ku mi ta siñando bo. Hasi negoshi, inbertí. Bai i hasi disípulo di e nashonnan. Amen. Nos ta aki. Dus, e Reino di Dios su asuntunan di bèrdat tin ke ber ku un masterplan. I e masterplan ta hasi disípulonan. Boso ta aki? Alright? Bueno. E kosnan di e Reino aki, mirando e gran tarea, gran komishon ku tur eseinan, ta yega ku un momento e e gran komishon, e gran tarea aki ta yega na su kumplimentu. E ta yega na su pik. E ta yega un kaminda ku e temporada di esei ta e pasa. Awor akinan e ta on, e ta aktivo. I no bisa mañana ta bai kaba bisando ku Hesus ta biniendo otro mañan. Tin hendenan ta claim ku Hesus ta bini aña aki, otro aña. Basá riba kiko? Bo bo sa mas ku Hesus. Bo sa mas ku Dios mes. E tata a bai pas Hesus bin bisa abo ki dia Hesus ta bin. Fe ora mi subi un un hende ta manda mi link nan tin ora mi bisa mi wak e guy ki e sa ki dia Hesus ta bin. Fe ora bo kuminsá einan ami ta no. Dios su kurason ta pa yun hende bai pèrdí. Si e tin warda un dia mas, un siman mas, un luna mas, un aña mas, pa al un alma por lo ménos bini na Kristu, e ta warda riba dje. P'esei e no por duna fecha, e no por duna ora. P'esei Hesus a bisa tambe, No sea distraí ku e kalkulashon ei. P'esei ni e yu mes no sa. Ami e Tata so sa. I dia mi ta kla, mi ta laga bosan tur sa. Mi ta manda e memo, anto boom! Den un sonido di trompet, e ta bin bek. Bosan ta aki? Alright. Dus e kumplimento di e gran tarea aki ta yega un momento ku e kumplimento di dje ta yega. Pero tanten ki mi tin ku hasi? Hasi negoshi. Invertí, multipliká loke el a pone den mi bek den otronan. Hasi disípulo di hende den e nòmber di Hesus. Na promé ku mi sigui, ruman, wak, p'esei mi a bisa for den komienso, ora mi bai tra, ora mi ta den mi outo den tráfiko, kiko ku mi hasi, tur hende mester por sa. Sin ami tin bèrgwensa, sin ami tin reserva ku mi ta un siguidó fiel i berdadero di Kristu. Promé ku mi prediká, nan mester a mira kaba na mi aktitut, na mi kaná, na mi forma di stür. Amèn! Ku mi ta un disípulo. Na e kantikanan ku mi ta skucha, na e lugánan ku mi ta bai, na e amistatnan ku mi tin, na e kosnan ku mi ta share i like riba Facebook i Instagram. Vooral ora mi rabia. Ahem. Bo sa ante? Nan mester por mira den mi un rason pa laga e mundu i bin i sigui Cristo. Señor a colga su reputacion na nos comportacion. Dios, Creador di shel i tera, a coge su reputacion colgu'e na bo comportacion. Cos ki ta serio, e ta un master plan di berdad. E ta un asuntu di bida o morto. Bo mester ta ocupá cu e asuntu aki sin reserva te ora e bin bek. Te ora e bin bek. Bo por imaginá bo ta trahando pa Señor i derepente pum! Bo ta den shelu. Asina ocupá cu bo no ni casi bo no a tende trompet. Bo a dis habri wowo cera baña bo den shelu. Wow! That would be something. Amen! Even awor aki nan, nos no sa ki ora su benida bek ta. Un ora pa otro esei por sosodé. I wak pa bo ta prepará pa e zonido di e trompèt ei. Pa e promé búskeda, pa e raptura mas bien. Pasobra e promé biaha ku e bini, e ta bin pa buska su iglesia, e no ta ni tòch tera. Su di dos benida, e ora sí, tur hende lo mir'é. E ora sí e lo tòch tera. Pero ya nos ta na kas kaba. Tur e kosnan ku mi ta menshoná aki, si bo no tin nan den bo kurason, bo no tin un motivashon pa biba pleno komo un disípulo pa Hesus. Mi mester tin mi motivashonnan bon den un inventario poni tras di otro. Perfekto ami ku bo lo no ta, pero por lo ménos mi mester tin e rudimentonan básiko di kristianismo klabá aki den. Bo mester a komprondé ku ta un gran piká a wòrdu pordoná. So e echo di ta un pekador, ruman, no ta papiando di hasi piká, mi ta papiando di ta un pekador. Bo kondishon a wòrdu pordoná. El a tuma bida di unu ku no ta tin piká. Pa muri pa mi na e krus di Kalvario i saka mi. No tin un fiesta, no tin un paranda, no tin un karnaval, no tin un trahe, no tin nada, ni premio, ni plaka, nada eifonan komparabel ku loke bo a haña atraves di e krus di Kalvario den nos Señor Jesucristo. E parábola ta bisa bon kla, E hòmber ke laga tur tesoro pa e un tesoro aki. Pablo a deklará, Tur kos ta basura kompará ku e konosimiento di Cristo, ku mi no ta bai negoshá pa nada. Pa nada. Nos t'ei, kosnan aki mester ta karni den bo karni. Ya, kos aki nan mester ta bèrdat manifestá, no konosimiento. E ta bin komo konosimiento, pero e tin ku bira realidat. E tin ku touch bo, manera un kandela será den bo wesunan. Ku ora bo mira oportunidat di evangelisá, bo no por sinta ketu mas. Pa kansá ku bo por ta, bo ta, bo tin ku lanta i hasi algu. Nos t'ei? Nos t'ei. E kumplimentu di e Gran Komishon aki ta mustra algu asin nan, pasobra for di Génesis kaba Dios ta okupá ku e asuntu aki di salbashon di alma di hende. Wak Génesis diesocho, versíkulo diesocho i diesnuebe, algu hopi importante akinan. Siendo ku sigur sigur Abraham lo bira un nashon grandi i poderoso, Israel, i den dje tur e nashonnan di mundu lo ta bendishoná, Israel promé i despues tur e nashonnan dor dje hòmber akí lo ta bendishoná. Wak versíkulo diesnuebe, Pasobra mi a skohe Abraham pa e por ordená su yunan i e hendenan di su kas despues di dje pa hasi kiko? Warda e kaminda di Señor dor di hasi hustisia i huisio, pa Señor por trese ariba Abraham loke el a papia tokante di dje. Esta versíkulo diesocho. E palabra aki ta wòrdu konfirmá den Hechosnan tres, bintisinku i hopi otro partinan mas, pero mi ke pa bo mira e multitut di hendenan ku ta den Israel i e resto di e mundu. Nos ta yam'é e gentilnan, esnan no hudiu, hudiu i no hudiu. Salbashon ta di e hudiunan promé i djei di ñapa nos ta wòrdu hinká den e plan aki nan. I nos ta ko-herederonan ku Hesus. Aleluya! I herederonan di Dios. Ta boso ta e yunan di e profetanan i di e aliansa ku Dios a sera ku boso tatanan, bisando Abraham, I den bo simia tur e famianan di mundu lo wòrdu bendishoná. Aleluya! Entonces e ta un plan maestro di bèrdat, pasobra e ta inkluí tur hende. Tur hende. Dus e plenitut di e gran tarea, e gran komishon, Mateo 28, 19 i 20, ta mustra algu asina ki nan kaminda tur e nashonnan, i wak versíkulo 19 di Génesis 18, lo mester siña e kamindanan di Señor. Abraham a wòrdu skohí pa siña su famia e kamindanan di Señor. Awor su famia a bira mas grandi. E no tata di Israel, el a bira tur e nashonnan di kual Aruba tambe ta parti di dje i abo ta den dje. Gloria na Dios! Siña e kamindanan di Dios i kana den e kamindanan di Dios ta un disípulo. I e agente di e kaminda aki, de echo Beibel ta bisa e ta e bèrdat i e bida i e kaminda, Jesucristo. So di mi ta un siguidó di Hesus, mi ta fit perfektamente den algu ku Dios ta tin den su kurason tempu kaba. Tempu kaba. Wak Revelashon shete, nuebe i dies. Mi ta papiando di e kosnan di Reino, mi ta papiando di e e e kulminashon di e Gran Komishon. So wak e kinanan ki ta bai pasa den Revelashonnan shete, nuebe i dies. Despues di e kosnan aki mi a wak, i ata, un multitut grandi ku niun hende no por a konta. Di kiko? Di tur nashon i tur tribu i pueblo i lenga, pará dilanti di e trono i dilanti di e Lamchi, bistí na paña blanku i ku rama di palma den nan man. I nan tabata grita na bos altu, bisando, Salbashon di nos Dios, kende ta sintá riba e trono, i di e Lamchi. Haleluya! Parti di e gran multitut aki ta inkluí abo i esnan ku bo ta bai disipulá den binti 24 i e añanan siguiente. Gloria na Dios! Wak Isaías nuebe, seis i shete, Paso di e gobernashon aki tin un kabes, i di su gobernashon, e gobernashon ei tin un forsa eterno kuné. Ku otro palabra, e gobernashon aki no ta bai kaba nunka. Bo no por gast'é. Yu hende no por gast'é. A ta skibí nan, Un yu a nase pa nos. Un yu hòmber ta duná na nos. E gobernashon lo ta riba su skouder. Su nòmber lo ta Konsehero Maravioso, Dios Poderoso, Tata Eterno, Prens di Pas. Lo no tin fin na e oumento di su gobernashon i di pas riba e trono di David i riba su reino, pa establesé esaki i mantené ku huisio i hustisia For di e tempu ei i pa semper, e zelo di Señor di ehérsitonan lo hasi esaki. Rumannan, boso ta aki? Dus e gobièrnu aki pa mantené tur loke nos ta papiando di dje aki ta algu eterno i un hende no por kit'é for di dje. Rumannan, bo por pidi Dios yuda bo pa e sana bo den bo malesa òf enfermedat, pa e yuda bo den bo finansas ku tur e kosnan. Pero e tesoro aki ta mas grandi ku tur e kosnan ei. Serio? Un hende so a bisa aleluya? E kos ta inkreibel. Esaki ta e mihó profesia ku bo por kome. Esaki ta e promé profesia, e ta e mihó profesia ku bo por haña. E kos di bai haña tres outo, sinku supmarino, un hotel. Bo por ni bai shelu ku e kos aki pa eternidat. Aki e ta papia di ku aya, despues di bo morto, yun hende no por destruí bo pasobra bo ta bou di e kobertura di e Esun Eterno, Kristu Hesus. E koi lokonan ku nos ta enjoy aki aya i malgastá i maltratá no ta nada kompará ku esaki. I si esaki no por hasi bo kontentu, ruman, pidi Dios yuda bo. Pidi Dios hiba e konosimentu di Kristu na revelashon. No laga e djis ta head knowledge. Nos tin hopi head knowledge i nos mester eigenlijk ku e head knowledge ei banda e kurason por bira revelashon. So asina so, ruman, esaki por bira un apresio, un delisia, un goso. Kuminda pa bo biba riba dje, asta den e momento di mas duru ku bo por ta pasando den bo bida. Amen. Rumannan, gloria na Dios. Wak Daniel shete, diestres i dieskuater. Esaki tambe ta maravioso. Mi a sigui wak den e vision di nochi, i mira, ku e nubianan di shelu tabata bini unu manera un yu di hende. Ken bo ta kere ta papiando di dje akinan? Jesucristo. El a bin serka e ansianonan di dianan i a wòrdu presentá su dilanti. I na dje a wòrdu duná dominio, gloria i un reino. Pa ken? Pa tur pueblo, tur nashon i hende di tur idioma por sirbié. Su dominio ta un dominio temporal, no, eterno ku lo no pasa nunka, i su reino ta unu ku lo no por wòrdu destruí nunka. Saki ta mi siguransa, saki ta mi fundeshi, saki ta mi konfiansa, aki den mi porvenir ta, mi futuro ta. Ku ta bai mas ayá ku e 120 añanan ku mi tin planiá pa biba. Bo sa ta aki? Bo por tin hopi aflikshon akinan na mundu, pero e bèrdatnan aki lo libra bo di tur e aflikshonnan aki na mundu i pasa di e mundu aki bai, rumannan. Gloria na Dios! Ki Señor ta bisando nos akinan? Ku e master plan aki ta pa tur hende. I ku e lo bai destruí tur forma di maldat, pa asin ki establesé hustisia i tambe huisio. I asina ki nan esaki lo wòrdu establesí pa eternidat. Dus berdaderamente nos ta papiando akinanan di un master plan. Anto mi tin ku gara na e master plan aki, disipulado, i kana ku esaki bai. Mi bida su prioridatnan tin ku bira rondó di e master plan aki. Mi bida ta un instrumento, mi bida ta un arma hasta kontra dje enemigu. Mi bida, p'esei bo tin hopi atake, pasobra bo ta un menasa kontra infierno. Bo bida den Cristo, bo pasado na werki, pero bo presente y bo futuro den gloria ta un menasa contra e enemigo. Awe ruman acerca mi mente di cu mi, Pastor, hopi prueba, hopi prueba. Y mi a reconoce cu ta nobo den e caminnan di Señor, hopi prueba. Mi di mi ruman, si bo no ta tin prueba, Ami lo ta preokupá, pero mi ta kontentu ku bo tin prueba. Pasobra bo sirbimentu di Hesus a bira un menasa pa fièrnu. Ántes e ta laga bo trankil, so bo ta un bon kliente. Pero awor bo a lag'é, bo ta un mal kliente, awor e ke kaba ku bo. Gloria a Dios! E ruman la, esei ta e reunion di mas kòrtiku p'e aña aki, sinku minüt. Sinku, esei lo komprondé e mensahe bon. E di, No, lógiko. Lógiko! Ku otro palabra, mi ta hasiendo algu bon. El a lanta kontento i el a fsh! I se fue. Gloria a Dios! Dus tanten ku Hesus ta biniendo bèk, kiko mi ta bai hasi? Mi ke duna boso serando awenochi i nos ruman, excuse me, at this age I'm forgetting names. Teolinda. Danki. Mi no ta hasié pa malu, ègt. Ya, edat ta bin ku yen kos, pero nos tin ku sigui den Cristo, ruman. Mi ta bai splika boso un disa kinanan. Shane Binto, di ya kaba na mitar kinan. Bou di mitar mi ta lubida nòmber. Anyway, nos ta konfia Dios pa un milager den e parti ei. Anyway, mi ke duna boso algun prinsipionan pa kana ku Nele bayendo No solamente binti 24, pero hasta pasá di binti 24. Wak Efesionan sinku djesinku, i mi ta bai pone e Amplified Version, thank you, na ingles. Bo sa por wak ei abanda na na spañó. E ta bisa kinanan, Look carefully then how you walk. Dus wak koutelosamente kon bo ta kana. So awor mi ta un disípulo, mi no ta ken ku ta mas. Mi ta kanando riba e master plan. De echo, mi bida su prioridadnan mester cambia di un manera cu mi ta considera seriamente, no considera, implementa seriamente e Gran Comision aki. Mi ta un empleado di dje. Mi ta un producto di dje. Mi ta un resultado di dje. Amen. Dus mi tin bai wak bon kon mi ta bai kana. Awor wak e prinsipionan skibí akinan. Live purposefully, worthily and accurately, not as the unwise and witless, but as wise. Kiko ta un wise person? Sensible i intelligent spiritualmente. Right? Ban bek dje sinku, pa mi hasié na papiamentu krioyo. Dus wak bon kon bo ta bay kana. No, dje sinku na Amplified mes. Danki. Juffrouw aki ta skerpi. Tur idioma tin sa benti riba. Biba segun proposito. Kana ku bo balor na haltu. Tende, vooral esnan soltero en buska de. Si Dios a yama bo akinan, anto un bro of un sestro ta yama bo dje riba pa bo bin bou, no baha. No bai bou. Bo dice, bo ke nos kombersá? Bin aki riba. I si bo no por yega aki riba, keda ei bou. Ami si ta bai keda akinan. Ha? Esei ta worthily, dus ku otro palabra, duna bo mes balor. Ki balor mi ta duna mi mes? Esun ku Hesus a duna mi. Un bia, E a yama nos pa kinan, pero bo ta sinti bo mes akinan. Ken ta den eror? Hesus òf ami? Mi ta sinti mi ta sirbi, mi ta sinti ku mi tin balor, mi ta sinti ku. No, no! Si Hesus a yama bo akinan, bo ta presioso, bo ta akseptá, bo por tur kos den Kristu ku ta fortalesé bo. Bo bida ta un bida di propósito, etcetera, etcetera. Anto abo ta pensa ménos di bo mes, hopi ménos di esei. Ruman, abo tambe elevá bo mes na Cristo, no? Pasobra bo ta den Cristo. Strèk bo mes bai nan. Bo no ta un wérfano mas, bo ta un yu di Dios. Hopi kos a pasa ami i abo. Nos tur por duna historianan di un niñez por ta fastioso, un tempu di hóben fastioso, abandono, rechaso, tur e kos. Rumannan, Den Cristo tur e cosnan ey tin un solucion. Eleva bo mes. No orguyosamente, humildemente, pero laga E alsa bo. Abo humiyá bo mes su dilanti, E lo alsa bo. Duna bo mes balor, kana den propósito i kana firme den su presensia. I no kana manera hendenan bobo, hendenan ku manera nunka nan no haña e palabra. Pas apòstel Pablo den Kolosensenan tres, el a reprendé iglesia i eksortá nan den, Ken a brua boso? Ken a brua boso? Awendia bo papia asina ei, ruman ta bai laga bo. Pero apòstel Pablo no tin kuenta. El a komprendé master plan bon. I e ta un asuntu di bida o morto. Na henter iglesia el a bisa nan, Ken a brua boso? Bosan ku tabata wak e krus di Kalvario ku klaridat. Ken a hasi brueria brua boso? Ken a hinka boso den yoga? Sali di e yoga ei i kuminsá wak e krus bèk ku klaridat. Bo sa enemigu no por deshasí di e trabou akinan, pero e por trese engaño i huma e krus ei. I e ta keda na bo si bo ta laga e hume i huma e bèrdat. Pasobra e bèrdat no por wòrdu kitá. Hallo? Nos ta ei? Esei ta hasi bo wise. Dieseis. Dieseis. E ta bisa making the very most of the time. Buying up each opportunity. Wak, e ta usa un lenguahe di negoshi. Un empresario no ta hasi wega, no. Kada oportunidat pa inbertí, nan ta einan. So si e no hasié, e ta keda abou i e ta pèrdè. Pues akinan e ta usa ternologia di empresa bisando, Hasi bon uso di bo tempu. Rumannan, kada minüt ku pasa, bo no por rekobr'é mas. Minüt ku a pasa, bai el a bai. Ta òf bo hasié bon òf bo hasié malu. Ya, i bo mester tin un mente empresario den e asuntunan aki. E ta bisando aki nan, hasi bon uso di e bintikuater oranan ku Dios a duna bo. Kon bo a hasi uso di e bintikuater oranan último aki? Saminá bo mes. Ki bo a hasi? Sinta riba e telefon i i keda manda e dedo den laira i tin bia bin abou? Esei no ta bon uso di bo tempu. Right? Buying up each opportunity. Dus kada oportunidad ku bini, hasi bon uso di dje. Pakiko? Dianan ta malu. Dianan ta malbado. Yes. Djeshete. Therefore do not be vague and thoughtless and foolish, but understanding and firmly grasping what the will of the Lord is. Awe nos hay un excelente palabra. Bo hay un chèns bai skucha esun di siman pasá meinta i esun djawe meinta. Ki ta Dios su boluntat? Promé ku bo bai hasi algu, siña puntra Señor unda e ta den e kos aki. Pasobra no tin un sentido bai un kaminda ku Dios no ta. Si bo ta sinti ku bo por yuda Dios hasi algu, ruman, Momentonan duru ta warda bo dilanti enan. Pero siña warda manera Moises ariba Señor. Moises di ku Señor, Si bo gloria no bai mi dilanti, yo no me voy di aki. Mi a perde ochenta aña kaba den desierto, mi no tin planea di bai niun inch bek den e desierto. Asina mes, el a yega un poko kontratiempo. Nos ta ei? Nos ta bisa. Buska pa bo komprondé. Buska pa bo gara kiko, what, the will of God is. Right? I hopi bia, rumannan, Señor, mustra mi bo kaminda. Bo ta den e kos ki si òf no? I tin bia ta kos ku nos ke, no? Dòkter Elias splika ku asina bon. Tin bia un propuesta ta bini nos dilanti i el a splika ku e bonnan tin un parti kaminda bo ta kla pa firma. Pero e blachi ei bo a skondé pa Dios. Bo a hasi manera bo mira, bo ntende. Pasobra e kos ku ta skibí nan ta hopi atraktivo pa bo. I Dios ta para wak i ta bisa, pero e ta bai puntra mi òf e no ta bai puntra mi? Si bo puntra, e ta kontestá bo. I hopi biaha no ta kontestá den palabra, pero ta na bo un pas ku ta sobrepasá tur entendimiento. Un pas ku bo no por splika. Anto ke pas ei, benga loke benga, ta un aprobashon ku Dios lo ta ku bo den e vaye ei, anke ta vaye di morto mes. Si hopi bia mi ta buska konfirmashon, no un so, hopi. I tin bia e ta bai asina leu ku Dios ta bisa, Bo pidi un mas, mi ta bai kita e koi fe bo i duna otro hende. Sí, paso na e dat aki bo no tin tempu pa kometé mas eror. Bo a kometé hopi eror kaba. Amen? Dus mi mester kana ku propósito, dunando mi mes balor, i mi mester kana firme dilanti di dje. Romanonan ocho dieskuater ta bisa ku e yunan di Dios ta esnan guiá dor di e Spiritu Santu. Ku otro palabra, parti di bo prinsipio ta pa mi ta guiá dor di e Spiritu i no ami ta esun ku ta purba guia e Spiritu di Dios. De echo, bo purba gui'é, e ta dispara laga bo sigui bai. Pum! Ta dal abou e banda. Bo bisa, Ey, ta kinan, bin bèk. Si bo ke, òf bo ke bai mas leu i sigui bati bo kurpa. Ya na campus na Kòrsou, nos ta tin un manager di campus. Yuri Betsy, bo ta hola hari, koe hari ter dia. Nos tabata pasa semper kaminda nos no mag pasa ku e outo. Mesa. Anyway. Patras e barak, son sta flor bacana, pasa patras, daña tur e hom su kunuku, su yerba, ku su konan. Anto un dia el a rabia den tur e yerba ne, el a pone poko heru, el a planta poko heru. Anto ma hari te basta, so ma bai den su kantor e di, ma pone poko kos einan pa nan wak unda nan ta bai dal. Esei el a bisa, en bèrdat, nos pasa i tras, bum, bam, bam, i e outo ta dal i tras, so el a planta e konan den yerbanan, den su kunuku. Poko heru grueso, ya. Tin ora ta asina, ya. Bo ke kana, bo ke pretende di sa mihó ku Dios, bo ta bai dal den poko heru, bati bo kurpa ya banda. Why more failure? Why more errors? Why? Why? I Dios ta bisa bo, mi tin un bon kaminda pa bo. Un kaminda di promesa, un kaminda bon, kaminda mi boluntat ta perfekto, agradabel i bon pa bo. Lo bo haña sierto lèsnan, lo mi forma bo di nan, pero lo ta sigur ku bo lo yega na e otro banda. Amen? Dus nos mester komprondé esei. Sea guiá dor e Spiritu di Dios. Laga nos lanta para. Nos ruman Teolinda, mi kere yam'é bin dilanti un rato asina, pasobra el a bin iglesia, anto el a haña ku nos tur mester para den un rònchi, tene man di otro i kanta un kantika ku ta bai kanta i guia nos den dje. Gloria na Dios. Laga nos forma e rònchi aki un ratu, tene man di otro. Amen. I ora e kabi kanta e kantika, nos ta bai hasi un orashon pasobra e plan maestro aki nos mester. Boso por para rònt den iglesia, so tòg tin basta hende pa nos forma un rònchi rònt den iglesia i no no e altar, pasobra e ta bai bira hopi. Esnan ku ta na stür, anto nan ta sigui nos online, tene e stür please, no bai tene man di yun hende. No bai tene man di yun hende na stür. Gloria na Dios. Dis uni ku nos, nos ruman Teolinda, bai guia nos den e kantika aki. Un rato asina. Gloria na Señor. Ayanan tin un disconnect. Tur hende tin mantení? Sí. Amen. Go ahead, my sister. Go ahead. Awe tardi mi tabata drumi, anto m'a skucha e voz di Dios ta bisa mi, Ora bo bai misa mi ke pa bo kanta e kantika akinan. E nos tin pa hasi un kri manera e ta awor aki. M'a bisa, Hey, es m'a kere ta mi yu muhé ta papia ku mi den kamber. Ma ora m'a wak rònt, e no tabata niun hende. M'a bisa, Saki ta e vos di Dios, e mi lo hasiele. M'a bis'ele. Bind us together, Lord, bind us together, Lord, bind us together with love. Bind us together, Lord, bind us. Dios. Boso a comprende e cantica si toch? Mara nos na otro. Señor mara nos na otro. Y e cadenanan aki di e unidad aki no por wordo kibra. Señor Dios nos ke gradici Bo pa e tema di e aña aki. Y cu nos awenochi por uni den e tema aki pasobra esaki no ta trabou di un individuo so, pero como corporacion, como curpa, como iglesia, nos mester uni pa disipula, Señor Dios, e nacion aki cu yama Aruba y e nacionnan mas aya di Aruba. Nos ke gradici Bo pa e unidad aki. Nos ta pone nos diferencia na un banda. Nos ta laga, Señor, muchachada spiritual un banda y nos subi un plataforma aminda Bo ta yama nos pa e master plan aki, e gran tarea, e gran comision pa bay y haci discipulo di tur criatura, siñando nan tur loke Abo a siña nos como discipulo, Señor. Bautisando nan den nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu. I Señor, nos a wòrdu primintí dor di Bo ku Bo lo ta ku nos ora nos kana i hasi e tarea aki. Unda ku nos bai, laga nos sostené otro den orashon, sostené otro den tur e diferente formanan ku Bo Palabra ta pidi nos. Pa asina kinanan, unda ku nos bai nos por ta embahadornan, representantenan, Berdadero i fiel, Señor, di Bo, sea ta na trabou, den kaya, na skol, unda ku ta, Señor Dios, ku nos por hasi e trabou aki, ku Bo gloria manifestando dor di nos, den e nomber di Cristo Hesus. Nos ta deklará, dekretá i anunsiá, konforme Bo Palabra, ku nada lantá kontri nos den fièrnu lo prevalesé. Den e nomber di Hesus. I si tin ku wòrdu persiguí pa e kousa di Kristu, duna nos, Señor, e forsa i duna nos hermandat sufisiente pa sostené otro den e momentonan difísil ei. Nos ta gradisí Bo pa mas i mas almanan bin na Kristu dor ku nan wak den nos un ehèmpel pa sigui. Pablo a bisa, Sigui mi manera mi ta sigui Kristu. Ku otro palabra, ora bo wak mi bida, bo lo topa Kristu Hesus. Laga nos tambe por papia e palabranan ei, ekspresá e palabranan ei den tur konfiansa ku unda ku nos bai, kiko ku nos hasi, kiko ku nos papia, kon ku ta, kiko ku ta, nan por mira den nos un ehèmpel pa sigui. Nan lo topa e Kristu bibu, resusitá den nos i dor di nos, den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Awenochi por ta tin hendenan akinan ku kier entregá nan bida na Kristu Hesus. Bo ta akinan i bo no a entregá bo bida ainda òf Bo ke redediká bo bida na Kristu, bo a hala un rato atras, bo a bira flou, bo a fria por ta, anto bo ke entregá bo bida bèk na Kristu, bo ke bin na djele. Amèn. Por ta abo ta e persona ei. Kaminda bo ta einanan, di sisa bo man pa mi sa ku mi tin ku ora pa bo. Tin hende kinan ku mester, online tambe. Tur hende ta oké den Kristu kinan? Esei ta hopi bon. Hopi bon. Mi no sa si online tin hende, pero mi ta bai hasi orashon tòg pa esnan online. Gloria na Dios. Tata, nos ke gradisiu pa e momento aki, e oportunidat aki, di por trese un otro un, manera un tempu nos ta tin mester di bo, un otro un na Cristo. Si abo ta e persona einan i bo ta bisa, Mi mester di Cristo, Òf mi ke redediká mi mes? Ripití e palabranan aki huntu ku mi, huntu ku nos. Bisa, Tata Dios, mi ta rekonosé ku mi ta un pekador i ku mi mester un Salbador. Hesus, mi ta habri mi kurason i mi ta risibí Bo komo Señor i Salbador. Laba mi di mi pikánan i skibi mi nòmber Den e buki di bida. Mi ta kere den bo ku mi kurason i mi ta mi ta konfesá bo komo mi Señor i mi Salbador. Manera bo a entregá bo bida na e krus pa mi, asina mi ta bin bèk i entregá mi bida na bo. Hasi mi liber, sana mi i posishoná mi komo un kriatura nobo. Desde djawe padilanti, mi bida ta den bo mannan. Desde djawe padilanti, lo mi sigui bo kamindanan. Siña mi di bo kamindanan i mi lo kana den nan. Den e nòmber di Kristu Hesus. Danki, Señor. Amèn i amèn. Ban duna Señor un fuerte aplauso, rumannan. Dios bendishoná boso rikamente. Danki, ruman Teolinda. Mi ta bendishoná boso pa boso siman por ta fruktífero. Ku tur loke boso mishi kuné siman aki konforme Salmo unu, esaki prosperá. Tur proyekto tranká ta lòs i ta kuminsá flui. Tur proseso tranká, den e nòmber di Hesus. Si bo ta buska kontesta, bo lo haña kontesta. Den nòmber di Hesus. Si bo mester sabiduria, Dios ta generoso den duna sabiduria. Risibí den e nòmber di Hesus. E siman aki lo bo ta e kabes i no e rabo. Lo bo ta ariba i no abou. Lo bo ta dilanti i no atras. Lo bo ta bendishoná. Den tur kos, den e nòmber di Hesus. Bon siman rumannan, bendishon ku ora mañan shetor nos ta kinanan pa e reunion general di camping. Esnan ku ke paga awor aki mes, ruman Enelris ta dilanti, bo por bai serka djele i paga, kalke pregunta, kalke kos, bo por bai serka dje ta dilanti enan. Den e nòmber di Hesus. Amen.